De Santivisio, Landivizio. Voilà, on peut leur claquer les mains encore, oui, ouais, sûrement. Hein. Quand même, eus bet plijadur, menin eus bet plijadur ya vel en eo tañsal, sur. Bon, ben, eus un pech c'hoari, un tamm spécial a vo homañ, ar pezh c'hoari. Ar homañ zo ar barner. Hervez ar petra eo ar barner? Ar barner eo ar juj. Setu gwelomp peseurt piv a vo da ar barner da em okupiñ gantañ, peseurt juj a vo, ha peseurt prizonier surtout. Deomp da welet. Me zo gward amañ er prizon abaoe dek vloaz. Ha biskoazh c'hoazh n'em eus gwelet ar barner pe an aotrou juj o tont betek ar prizon amañ da welet ar prizonier. Bon, bremaik an hag a vo amañ, ret eo din ober un tamm kempenn d'an traoù. Un daol d'an aotrou juj da lakaat e baperioù. N'eo ket gwell e-raok bet an aotrou juj memestra, hañ, paotr. Hag N'eus ket o chom en Isar. Marteze e vefe gwelloc'h gant an aotrou juj kaout anezhañ azezañ dirakañ evit kaozeal gantañ. Bon, allez, un tabor bennak neuze. Ha bremañ, ar pep gwashañ. Tennañ ac'hanoc'h eus e doull ha degas anezhañ betek amañ. Ret vo din lakaat ur chadenn dezhañ war e zaol. M'eus ket c'hoant da welet al lapoused o nijal kuit. Ah, trist eo memes tra. Rankout me ar barner diskenn d'an toull-mañ ha bezañ c'hoazh e c'hortoz ar prizonier. Da gustum eo ar c'hontrol, ar prizonier a vez tennet eus e doull ha kaset betek an tribunal, met ma 'z an troet eo ar bed war an tu gin. Ah. Met amañ n'eus den ebet. Met pell emañ ar gward amañ. Demat, aotrou barner, demat. Demat, Auguste. Edo on amañ gant Koko ar prizonier. Ah, emañ ar marmouz am eus da welet. Petra? Marmouz-me? Petra emañ? Oui, aotrou, n'eo ket gant an hini dud eo amañ. Sellit 'ta, sellit 'ta, ret eo din marteze tennañ va zor evit saludiñ ac'hanoc'h ha kemer manegoù marteze da gomz deus outañ. E aotrou barner, Koko amañ, hag ar dezhañ eo un den ken enorabl hag ar re all. Hag n'eo ket evit anduriñ ha ne vefe ket douget respet dezhañ. Bon, gant al lesk ac'hanon da gaozeal penn eus penn bremañ. Pa zo ur chadenn gantañ war e zaol, ne c'hello ket diflipañ diwar-lerc'h. Hein. Bon, allez, allez, azezit aze, azezit, azezit, allez, ha chomit aze. Mat. Lâret din, Koko, perak ne peoc'h ket asantet dont betek an tribunal? D'an tribunal? Me d'an tribunal? Gant tout an dud e sell eus outañ. Hola, hola, n'eus ket c'hoant da goll va brud vat, hein. Ho brud vat, ho brud vat, c'hwi, ur c'hriminel, hein, un torfedour, peoc'h ket a vez bezañ lazhet ho kreg, ma n'eo ket euzhus. Va greg? Ya met on zo din. N'eus ket lâret gant den all. Er gêr on chomet. Ah ya, war zigar e peoc'h ket lazhet greg an den all e kavit reizh bezañ lazhet ho hini. Ah, c'hwi zo un tamm mat al lorgnez memes tra. Ur bern teil, ya, ur penn Hola, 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 hola. Chomit azezet, hey! Eh, dousik mar plij, ha. Me n'on ket bet tretet evel-se Ebaoe e oan e skol ar Seizh-Kêr e Kastell-Paol. Ah, c'hwi zo bet e skolaj ar Seizh-Kêr? Ya, mar plij. Hag eno 'm eus bet ma sertifikad. Ah, ya? Met e peseurt bloavezh neuze? Peseurt bloavezh, e peseurt bloavezh? 'Meus ket soñj. Met sur on e oa eno ar bloavezh a oa bet lâret a vije bet izelaet tour iliz bras ar c'hreiz-kêr abalamour d'an avionoù nompas stoket o c'hoven. Gwir eo? Met me oa eno ivez d'ar c'houlz-se? N'eo ket te, Koko? Ne oa debret tout ar plachad stripoù ur wech? Justamant, se zo kaoz on bet kavet da vemor gant ma gamaraded. Met te, met piv on neuze? Me eo Polig, ya, Baba 'vije graet deus outañ. Te eo Baba? Ha ya. Polig penn ar bank? Ha ya. Ha petra zo da vezañ abaoe? Te oar, un juge d'instruction, ya, klask, barner enklasker, quoi. Ma, 'mije ket bet anveet ac'hanout. Rak koñseet on pa vat. Koñseet? Oh, te n'out ket en war yaouankaat ivez. Mais bon, ne oan ket o soñjal kavout ac'hanout en toull-mañ memes tra, hein? Nag a blijadur, baba, ha koko, hein? Gwellañ kamaradez skol gwechall. Ya, serret Michel David met ar chañs ma vije evel kwa. Ya, gwir eo, met gwir eo. Met eh, al lezenn zo al lezenn, non? Ya, la loi, c'est la loi. Met te neuze, petra 'peus graet deus da vuhez? Marteze 'peus klevet pelenn war ar journal. Ah ya, ah ya, gwir eo. Ah, un torfedour out deut da vezañ, hein? Lâret 'peus da wreg. Ha! Met abalamour da betra 'peus lâret anezhi? Dre ne blije ket din. Ne blije ket dit, met abalamour da betra 'pa kemeret anezhi neuze? Fei, d'ar poent-se e oa ket ar c'hiz evel bremañ deus ur mariaj alese. Ma 'mije bet anezhi alese e vije bet gwelet piv a oa. Ya, ur plac'h gant ur penn kalet hag alies hini ma fall. Met nann, lâret a oa din kemer anezhi abalamour a oa pinvidik he zad. Ah la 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 la, dimeiñ abalamour d'ar madour. Koulskoude 'peus klevet eo gwelloc'h karantez etre daou evit madoù lan ar c'hraou. Bon, lâr din bremañ, penaos neuze 'peus lazhet da wreg? Bon, fek, plijout a ran d'ar merc'hed all. Ya. Hag a hini gozh du-mañ. Ar c'hez sot pa vele merc'hed all e treiñ bro din. Ah. Hag an deiz-se a oa deuet an amezegez betek du-mañ. Ha Soaz Gaidel bet gwell honnezh ober ur serr-lagad din. Kerkent en deus krignet he dent eus komer ar skuber d'ober ar jeu din. Ah ya. Hanter-gwall gwellañ out bet ganti. Hag e oa ret dit ober memes tra dezhi. Gant ar boan a deu dougenañ hag an taol kentañ n'eus ket dija. Oh, deus pezh a lârez neuze, lazhet eo bet da wreg gant un taol-troad skubell. Ya! Ur stumm saovaj memes tra da lazhañ tud, hañ? Ne oa ket klevet dit bezañ lazhet anezhi gant ar vazh-koad-se. Met gant petra 'vije graet gwelloc'h neuze? Me 'oa, me zo barner, hañ, me n'on ket torfedour, hein, pep hini e vicher. Ah. Oh, neuze, gant un taol hepken, out deut a-benn deus outi. Ah, un taol hepken, ya. Ya. Un taol hepken. Ah, sacré coco. Peus ket ankouaet 'vije just memes tra. Te 'vefe barrek da dapout div c'had gant un tenn? Div c'had gant un tenn. Div c'had gant un tenn. Seizh ha ma lac'hat ur wech faonet er lakoni. Ya, lac'hat ur vamm-gad a oa c'hwec'h bihan enni. Ah ya! Ah ya! Da vrakoniñ he ziez. Brakoner ha torfedour. Eh ben te ha da baeañ se ha ker, me lâr dit, ya, sur. Ma, gwell e vo. Met, e baba, ez peus ket soñj pa oan er skol? Ya. Gant da c'hoari patati? Patati? Ya, patati, ya. Met petra eo se, patati? Ah ya, patati! Ya, pe sot-mouton! Ya, just ya! Ben, hennezh a oa ar c'hoari a blije din ar muiañ. Hag emeia, ha ma refont ur c'hoari patati c'hoazh, te zo skañv war neuze c'hoazh. Oh, n'on ket siwazh, oh nann, kouezhet eo ar gozhni warnon. Poan am eus em c'hein, poan am eus em izili, n'on ket kat da lampat ken. Ma, dipitus eo. Met d'ober a soñj din, gant ur c'hoari all a vije kalz a blijadur ivez. Ah ya? Ha peseurt c'hoari 'ta? Mouchig dall! Mouchig dall? Ah, gwir eo, ya, gwir eo, soñj am eus. Ha ne klask ket bennak da vouchañ va daoulagad dit, ha me glasko paotr an. Ha komplit? Allez, 'ta! Allez! Oh, oh, ah, perak ket? C'hoari a zo mat evit chom yaouank. Met buan, buan neuze, hañ, buan. Ya, met petra 'vije kavet amañ da vouchañ an daoulagad? Un torch bennak zo tud all, ya? Ya. N'eus ket? Ne ket. Ha kavet em eus! Ah. Da gravatenn! Va c'hravatenn? Ya. Ok, da! Deus ta! Pas va c'hravatenn, memes tra! Deus ta, te anezhi, lakaet e din! Allez, Allez. Ur splumm mat, hein? Ya. Allez, mat eo? Mat eo, ne vez netra ken. Allez, kemer gluz bremañ ha berr-benn. Biskoazh kement-all, met ni zo gwashoc'h evit bugale. Allez, Plouvarner, paket em eus ac'hanout. Ya, met amañ n'eo ket aes mont da guzh ivez. Allez, dit-me bremañ da glask ac'hanout. Ya. An da vouchad a zo lakaet dit. Met eo kaout ya. Ah, triblet eo ar c'hozh chadenn zo kozh. Oh. Dorn zo dalc'het ganti. Ya.